quaj na niam. Quaj quaj li. Tus me mos liab ntxim hlub kawg, nws niam muab nws tso pov tseg ntshe nws tshaib tshaib plab, pub mis rau nws noj kom kav nws ib tsam mas. Txhob quaj, txhob quaj no, ntxawm tsis nyob los ho coj tuaj pub lawv mis rau noj tus tuav es txhob quaj, mam nrhiav noos rau noj, txhob quaj, txhob quaj. Lub neej kawg mas ua tsis tau li cas. Maiv Xis, Maiv Xis, cas koj niam tseg kuv nyob tuaj txog wb tej teb wb tej tsev no es pob tsuas poj nplooj lwj tag li no Maiv Xis, es kuv yuav nco koj ua luaj. Npawg, npawg, koj tuaj ua teb los? Pab tsi no, yog qai dib. Kuv tuaj mus teb na. Los saib kuv tiag tsis tau mus. Tshav kub kawg tiag, tag kis no kuv tuaj ntxov es tsis tuaj tuaj txog no li. Es koj, cas koj pib ua teb los? Ua teb ntawd na tshav kub kub thiab, ib leeg xwb kho siab heev, so ib pliag tso. Tshav kub kuv ntshe kuv mus tsis tau teb os. Los wb so ib pliag tiag yom. Los nrog kuv nyob no ib pliag mam mus mas. Tuaj koj los so xwb los. Tshav kub heev npawg, so ib pliag tso mus ua dua. Nyob nej tsev no sw sw nplooj lwg ntau ntau, phob xuav xwb. Cheb pov tseg tso. Tsis os. Ib ntus no kuv tsis tau tuaj saib koj li. Koj puas noj qab nyob zoo thiab os? Os, ntawd qai dib, hais txog ko ces xav piav li yawg, piav ces ib ntsis kuv quaj ces koj quaj thiab yawg. Noj tsis qab ho nyob tsis zoo li. Los tsev nej mam piav. Tshav kub dhau, so ib teg tso. Koj puas muaj dej haus thiab mas? Os, kuv tuaj txog ces kuv maj maj ua teb ces ua teb sab sab ces kuv nyuam qhuav los cheb kiag tsev no ces kuv tseem mus nqa dej no, tab sis mas koj ho tuaj ces wb tham tso yawg, kuv nqhis dej tas zog thiab tiag, tsis tau mus nqa dej li os. Ua li, yog ces pliag tso, muaj dej haus kav liam, kuv ntsib koj, kuv ntsib dheev koj ces kuv cia li tsis nqhis dej li tiag. Zoo siab hlo. Ntev kawg, tsis tau sib tham li. Kuv muaj kev nyuaj siab loj tas zog li. Koj nyuaj siab tsis qhia kuv. Npawg, koj tsis paub li los? Kuv tsis paub a. Kuv poj niam twb tso kuv tseg tau, yog muaj ib hlis no ntiaj teb no phob xuav. Koj tsis paub tias kuv ib leeg tuaj ua xwb, tsis zoo li yav thaum ub lawm os npawg. Kuv tsis paub, txhob quaj, txhob quaj mas. Koj puas paub hais tias lub neej yav tag los muaj ob leeg txawm ua teb tsheej hnub los kuv tsis nco qab nkees, tam sim no tshuav kuv ib leeg xwb. Kuv txoj sia tshuav tu, los tsis pom qab ua li cas, tsis pom qab mus piav qhia leej twg npawg. Kuv ib leeg xwb kuv yuav ua li cas ua neeg nyob. Kuv xav tias ntshe koj paub no koj tsis paub li los? Kuv tsis paub li, koj twb tsis qhia kuv lauj. Es kuv thiaj tsis paub, yog koj qhia kuv kuv yeej paub los mas. Koj quaj tu siab tshaj npawg. Ces zaum no yus cia li tau ua ntsuag poj niam tso tseg tiag tiag li npawg. Txawm tias nws tuag los xij peem yus ntshe yog yus txoj hmoo, es txhob tu tu siab. Txhob quaj. Npawg, tau kuv tsis paub los twb yog kuv mus poob tsheb, kuv mus pw hauv hoo maum lawm kuv thiaj tsis paub. Los yog kuv paub ces ntshe kuv twb tuaj saib thiab, kuv poob tsheb koj twb tsis paub thiab ne. Kuv tsis paub li os npawg. Thaum ntawd ces poj niam los tuag, kev nyuaj siab mas ntxhov pes vog ces kuv xav tias koj tsis tuaj saib kuv poj niam, yog koj tsis nco qab txog kuv lawm ua cas na ha. Kuv poob tsheb kuv tau tawg tag, kua hniav dav tag no, ceg dav tag no. Kuv twb tsis muaj niam, kuv twb tsis muaj niam tsis muaj txiv hlub kuv, yog cov niag nais maum txhob saib kuv ces ntshe kuv twb tuag ntev. Npawg, txhob quaj, kuv hlub koj kawg tab sis mas thaum ntawd poj niam tuag ces tsis paub tias koj pw hoo maum no, tsis tau tuaj saib koj li os npawg. Tsis ua cas, koj poj niam tuag los kuv twb tsis paub thiab, kuv twb hlub koj los kuv txom txom nyem, kuv twb tsis pab tsis tau ib yam dab tsi rau koj. Tsis ua cas li os npawg, tsis ua cas li os. Nws tuag los twb tsis yog yus yuav kom nws tuag, txoj hmoo coj saum nruab ntug los zoo li ntawd ces xij peem txhob quaj txhob tu siab. Kav liam yav no yog tias yus ho muaj tus poj dab yug ntsuag twg ho zoo los yus mam yuav. Tus tuag ntawd thiaj yog yus tus os npawg os. Ho yog yus tuag ua ntej poj niam lawm mas poj niam tseem yuav tus tshiab lawm thiab na. Koj xav li no mas koj thiaj tsis tu siab os. Ho yog tias poj niam tuag ua ntej los mas tus poj niam ntawd thiaj yog yus tus na. Yus nyob mas yus tias, cas kuv poj niam tuag, nws tuag los yog yus dab no na, thiaj yog yus tus os. Koj sim cia yus tuag kiag mas nws tsis ua yus dab, nws yuav dua lwm tus. Txhob quaj, koj xav qhov no thiaj tsis khib yus, yus thiaj tsis tu siab na. Npawg, yeej xav li koj mas tab sis ua ib sim niam txiv sib hlub, xav li cas los yus yeej nco nws tas zaj tas zog li npawg, tsis plaub hauv siab li os. Qhov nco ces tsis hais koj tsis hais kuv os, koj saib kuv ua niag nraug laus li no kuv tsis pom qab mus yuav leej twg kiag li. Luag twb tsis ntshaw kuv kiag li na, kuv ntshaw luag, luag tsis ntshaw kuv, kuv tsis pom qab hais lo twg, kuv ces nyob ua niag nraug laus txog niaj hnub no. Kuv muab iav tsom kuv no tsis zoo ces kuv ua siab tsis mus hais lawv li na, hais lawv lawv tias, ub, niam dab tuag rau koj, nws tuaj tham peb thiab. Yuav tsis paub txaj muag rau koj tus kheej cas. Kuv xav kuv txaj muag rau kuv ces kuv tsis mus tham lawv, kuv nyob no khwv tau cas no cas, ib hnub no tib diav mov ntse dej xwb los yog yus tug na. Xam tias koj muaj poj niam lawm tias tuag lawm no, koj tias koj tau kev hais qhia kuv tias npawg, kuv poj niam tuag lawm, kuv nco nco kuv poj niam no rau kuv na. Kuv mas haj yam tsis muaj ib tug khuj kiag. Kuv mas tsis xav, xav kuv haj yam tu siab tshaj koj. Niam txiv xya kuv los xyov niam txiv tuag niam txiv thaum twg, muab kuv tso tseg. Xyov noj dev mis hlob thiab los tsis paub, los txog tsis muaj tswv li xyov leej twg tus tu kuv hlob. Kuv nyob kuv cia xeev xwm ces zoo no thiab, tu siab kawg. Tu siab npawg Kav Liam, li cas los kuv twb ua yawg ntsuag, ho koj los ua nraug laus ces cia wb mam sib hlub. Koj li koj xav koj tseem muaj niam muaj txiv os. Kuv mas kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv. Npawg, kho siab kuv hais ib zaj kwv txhiaj mloog yom. Hais npawg, kho kho siab npaum no, koj hais ib zaj kwv txhiaj rau wb mloog os. Tiam sis tsis yog kwv txhiaj lawm, lus taus lawm. Lus taus los mloog los mas npawg. Ua ciav kuv nkaus li, nkaus li os, thaum kuv nkaus li nrog kuv nyob, kuv tias kuv nkaus li tsis zoo npaum luag twg, ntshe kuv tias kuv nkaus li tsis zoo, ua cas kuv nkaus li txoj sia tu nrho, ntshe kuv nyob nco tag kuv nkaus li yog nkaus li. Ua ciav thaum kuv nkaus li nrog txiv Toom Ntsis nyob, ntshe txiv Toom Ntsis thiab tias kuv nkaus li tsis nrog luag txiv txias ni os, cas nim no kuv nkaus li txoj sia tu tag nrho, ntshe kuv nco nco kuv nkaus li tuam nqi thawv niam os, nkaus li yog kuv nkaus li os. Ua ciav ntshe kuv nkaus li txoj sia tu tag nrho, leej kwv leej tij yuav coj kuv nkaus li coj mus txav li zog rau lub niag roob txiv nruas, nkaus li yog nkaus li os. Ua cas kuv nco nco kuv nkaus li, ntshe kuv thiaj tau kev mus quas ni, kuv nkaus li yog nkaus li os. Ua ciav kuv nkaus li txoj sia tu tag nrho, leej kwv leej tij coj kuv nkaus li coj mus txav li zog rau lub niag roob txiv siav, cas nco nco kuv nkaus li, es kuv thiaj tau kev mus nyiav ces tsum lug los kwv kaug dub. Leej twg ncaus nplej sib liaj coj mus qhia lawv leej twg tu, tsum lug los kwv kaug txhais. Leej twg ncaus nplej sib liaj coj mus hais qhia lawv leej twg ntxhais os. Npawg, cas koj txawj hais tau zaj kwv txhiaj tu siab ua luaj rau kuv lub neej tag npaum npawg. Kuv ces zoo li koj ntag los mas. Kuv twb ua ntsuag ntev ntev los kuv thiaj paub. Ua ntsuag ntev ntev los txhob tu siab npawg. Kuv muaj niam muaj txiv tab sis kuv zoo yam ib tug ntsuag tsis muaj niam muaj txiv. Kuv niam thiab kuv txiv twb tsis hlub kuv li. Ua zoo npaum cas los lawv twb yug yog ib tug neeg phem xwb no npawg. Yus siab zoo. Kuv lub neej kuv tau hlub koj los txog.